Sup. Oke guys, balik lagi di channel saya guys. Ya, kali ini kita akan mengupgrade laptop HP. Tipenya ini dibalik dulu aja deh ya. Tipenya ini di sini model 14 AM ya. Aduh, nggak kelihatan nih kameranya, buruk guys. Mohon maaf ya guys ya. Modelnya ini 14 AM 125 TX ya. Ini merek HP ya guys ya. Oke. Kita mau upgrade apa aja nih guys ya. Jadi di sini kita mau upgrade RAM-nya, kita upgrade menggunakan Corsair ya. Ini untuk tipenya A2133C15 ya. Sini kita DDR4 pakai 8 GB guys. Ini 1 kali 8 GB DDR4 guys untuk 2133 MHz ya. Dan kita juga yang kedua ada upgrade di sektor WD Green ya. Ini untuk SSD-nya, SSD SATA WD Green 480 GB. Di sini untuk read-nya nih diklaimnya sampai 545 MB per second. Oke, kita langsung buka aja nih si laptop ini, dan sekalian kita mau ganti pastanya juga. Pastanya belum diambil ya, nanti aja. Oke, kita langsung ke pembukaan ya. Kita pakai tripod dulu guys. Oke, lanjut. Oke guys, di sini udah terpasang ya. Sini alatnya yang saya gunakan adalah obeng kembang ya, yang kecil. Lalu udah sih, sama ada kartu nih, ada kartu ya. Ya, kita langsung buka aja ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, pastikan juga nih baterainya juga terbuka dulu ya, agar tidak terjadi adanya konsleting. Oke, udah terbuka. Kita singkirkan dulu aja ya guys ya. Kita langsung buka aja. Bismillah. Wow, terus sekali ya guys ya. Oke, di sini sudah terbuka. Oke, ini alat-alatnya ya. Tadi yang saya sudah bilang, ini untuk pasta prosesor dan VGA-nya kita pakai Cooler Master High Performance. Sini untuk tipenya HTK 002 ya. Di sini saya mendapatkan harga 80 ribuan ya. Di sini kita bersih-bersihin dulu aja ya. Oke, di sini kita buka dulu untuk fan prosesornya ya. Maaf. Oke. Pastanya masih lumayan bagus. Loh, nggak jadi guys, ini udah keras ya. Tuh, bisa dilihat nih, tuh ya, keras, jadi kerak.
Dan untungnya nih tepat ya penggantiannya sebelum sampai berkerak gitu ya. Dan di sini untuk bagiannya juga mulai berkerak. Kita bersihin aja dulu menggunakan tisu guys. Di sini sudah agak keras ya, udah agak keras. Saya menggunakan cairan ini ya, cairan cleaner sedikit aja guys untuk membersihkan pasta-pastanya ya, jadi lebih encer, lebih enak kan. Guys, di sini kita sudah menyiapkan semprotan kompresor ya. Kita semprot-semprot aja. Oke, sini sudah selesai kita semprot. Kita buka juga nih untuk harddisknya ya. Oke, sini jangan lupa ada konektornya. Oke ya, sini kita buka dulu nih untuk covernya ini. Ini cover dudukannya ya guys. Ini Toshiba ya, Toshiba. Lalu kita ganti dengan yang ini guys. Kita buka, bismillah. Bismillah ya, bismillahirrahmanirrahim. Oke, sudah lepas segel guys. Kita pasang dulu untuk covernya. Lalu kita pasang lagi ini konektornya. Oke, sudah kencang ya, kencang. Ini udah selesai. Kita pasang RAM-nya di sini ya, pasang RAM Crosshair ini dia. Kita buka dulu ya segelnya. Bismillah. Oke. Ini dia. Untuk tipenya nih kita lihat dulu ya, tipe yang ini aslinya. Oke, jadi kita tambah 8 GB ya guys. Oke, kita langsung pasang aja. Bismillah. Oke, sudah ya, RAM sudah terpasang, SSD sudah alhamdulillah terpasang. Kita tinggal pasang ininya dulu ya, pastanya. Sini pastanya. Ya, ini dia. Kita pakai merek Cooler Master ya. Bismillah. Kita langsung aja nih di sini. Oke, cukup. Cukup. Cukup.
Oke, sudah cukup ya ini. Lalu kita pasang lagi kabel-kabelnya ke tempatnya semula guys. Oke, seperti tidak ada yang dibuka. Dan di sini sudah tertambah. Sini udah diganti dengan WD green ya. Kameranya mablang. Sudah semua ya. Yang diganti. Terus soket-soket kita kencengin lagi. Kalau bisa nih diperkuat lagi ya guys ya. Jadi aman gitu guys. Oke. Ini tadi kita udah buka. Kita pasang lagi ya. Oke. Setelah kita pasang dulu untuk casing belakangnya kita bersih dulu deh. Ya, casing belakangnya kita bersih. Oke, sudah selesai. Kita pasang aja ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tes aja langsung ya sebelum dibaut lagi guys. Set. Oke, tampil layar ya. Oke, RAM 12 GB ya. Oke. RAM 12 GB. Sebentar. Nah, ya, 12 GB. Terus di sini untuk Intel virtualisasinya enable. Oke. Escape. Oke, kita setting dulu dan update. Nanti setelah selesai semuanya kita videoin lagi ya guys ya. Oke, lanjut. Nah, oke guys, jadi karena kemarin itu laptopnya dibutuhkan buru-buru untuk jadi ya, jadi makanya nggak sempat di videoin lagi karena kejar waktu update, penginstalan aplikasi dan lain-lain gitu guys ya. Oke, mungkin videonya cukup sampai sini. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa klik like, comment, dan subscribe guys, dan share video-video ini ke sosial media kalian. Bye bye.